Byddwn ni'n edrych gyda'n gilydd ar actau penod 2, adnodau 37 i 47. Ond cyn hynny gawn ni weddio. Arglwydd, ni'n diolch i ti am dy air di. Llefara drwyddo i ni yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Ar ôl yr atgyfodiad, mae'r disgyblion yn ofni. Maen nhw'n cloi hunain i mewn rhag ofn yr awdurdodau. Ac yna mae rhywbeth yn newid y cyfan. Maen nhw'n gweld bod Iesu wedi concro angau ar bedd, ac maen nhw'n sylweddoli bod rhaid aros yn Jerusalem er mwyn dweud wrth eraill bod e'n fyw. Mae Pedr yn pregethu. Mae'r bobl yn cael eu dwysbigo'n eu colonnau, ac yna maen nhw'n cael profiad o'r ysbryd glân. Mae miloedd yn dod i gredu yn Iesu. Ar hyn o bryd, i ni yng nghanol y clo mawr, ac mae'n bosibl bod chi'n teimlo'n reit unig ar hyn o bryd. Ond mae'r addewid yna o brofiad o'r Iesu drwy'r ysbryd glân yn addewid nid dim ond i gredinwyr y ganrif gyntaf, ond i ni. Mae'r addewid i chi, i'ch plant ac i bawb sy'n mhell. Gallwch chi gael profiad o'r Iesu, dim ond i chi alw arno. I ni'n gweld bod y credinwyr yn enwog am garu Duw, yn enwog am garu gilydd ac am garu'r byd. Yn gyntaf caru Duw, o'n nhw'n dyfod barhau yn ysgeidiaeth yr apostolion, yn y gymdeithas, yn y torri'r bara ac yn y gweddiau. Ydych chi fel fi a cryn dipyn mwy o amser ar hyn o bryd? Ydych chi'n defnyddio'r amser yna i weddio ac i agor y gair? I ddod yn nes at Iesu? A pan gewn ni gyfle i dorri'r bara gyda'n gilydd? A fydd hynny'n gyfle i fynd trwy'r mosiwns yn unig neu i gofio am aberth Iesu ac i lawenhau yn y ffaith bod e'n fyw, bod angau wedi'i drechu a bod gyda ni fywyd newydd. Ond yn enwog am garu Duw, yn enwog hefyd am garu gilydd, oedd gyda nhw awydd newydd i gyfarfod â'i gilydd. Trwy gyfarfod â'n gilydd, i ni'n annog yn gilydd yn y ffydd, i ni'n annog yn gilydd i fod yn debycach i'r Iesu, a trwy garu yn gilydd, i ni'n rhoi cyfle i'r byd i weld rhywbeth o gymeriad Duw. Ond nhw'n enwog hefyd am garu'r byd. Mae'r ysgrythyr yn dweud bod yr holl gredinwyr yn cadw popeth yn gyffredin, yn gwerthu eiddo ac yn rannu gyda phawb sydd mewn angen. Nid popeth, achos mae'n amlwg bod gyda nhw dau a maen nhw'n dal i gyfarfod â'i gilydd yn eu tai, ond maen nhw'n gwerthu i eiddo ychwanegol. Mae'n wahaniaeth yn dosau rhwng yr hyn i ni angen a'r hyn i ni'n moyn. Ar hyn o bryd, yng nghanol y clo mawr, mae gyda ni bopeth sydd angen arnom ni. Ond, yn y ficerdi yng Ngorseinon, am fod ni ddim yn cael mynd mas i brynu cynhiawe drud neu i fwynhau cwmni'n ffrindiau mewn siopau coffi trwy rannu tisien a choffi gyda'n gilydd, mae'n costau ni wedi gostwng. Odi chi yn yr un sefyllfa? A beth i chi'n defnyddio'r arian ychwanegol yna ar ei gyfer e? Beth am gefnogi gwaith cymorth Cristnogol yng nghanol y pobl sydd mewn angen mawr? Pobl sydd heb gefnogaeth gwasanaeth iechyd fel ni? Pobl sy'n byw yn agos at ei gilydd mewn slymiau ac yn methu cadw pellter wrth ei gilydd? Gwnewch wahaniaeth. Byddwch yn enwog nid yn unig am garu Duw ac am garu'ch gilydd, ond am garu'r byd hefyd. Oherwydd y pethau hyn, mae'r ysgrythyr yn dweud bod y credinwyr cyntaf wedi dal mewn ffafr gyda'r bobl a bod Duw yn adio at ei niferoedd nhw y sawl sy'n credu bob dydd. Wrth gwrs i bod nhw ac wrth gwrs i fod e. Yn y gorllewin, lle mae niferoedd ni'n edwino a'n eglwysu ni'n mynd yn llai ac yn llai, mae'r adnodau yna yn ynherio ni i fynd yn ôl i'n pengliniau ni, i edrych o ddifri ar y pethau i ni'n gwneud. Ydy ni'n enwog am garu Duw, am garu'n gilydd ac am garu'r byd.